Kardom nilirita kram sapi pini ladak elitum episode 460 talk show on 6th schedule to the Constitution of India and Autonomous State pini ladak uthot elitum kaching honai elitum aphan iki Japon pime alangli aki hai sir IS retired officer aki hai sir Jai Kathar sir President APSLC alangli phan bang so tok so long chop hakon lo sir Karno Lapen dotulang pini kopai ngime elitum along Halloween pen kiwang lake wotat lang so LAC mate hamren constituency pen alangli akihai pi kajir rong pipi alangli advisor women wing alangli phanta chopha pon lo ta pini ke elitum a topic aputha ke lalo the Assam Healing Prevention of Evil Practices Act 2024 labang so a topic labang ke elitum phan phere me ang deng an si dolo da si elitum aphan non labang so a ek pen kopi koson si plangjima la pen kopi si elitum kachiri nangjima lakado kawi alam aputha elitum aphan alangli sar Jai Kathar sar ithan ponpo da si nili alangli phan arjuing tung sar sir lason Allah la the Assam Healing Prevention of Evil Practices Act 2024 la puson allo jong si implement la so bangso law implement at lomasar la pen koson komat aphay atum aphansi la bangso a ek ateng pen ka effect po la pen ke komat lo kisung po sar implement ano masa Kardom laso alo Assam Healing Prevention of Evil Practices Bill 2024 along penge act tu si tok lo seta act kalilang la neliga chinia teng doctor this act may be called the Assam Healing Prevention of Evil Practices Act 2024 ku si dakatok dan neliga chinia teng la sol a act abang Presiden asohi ke enja phanha presiden along lo at lo se pula to ke presiden long lo at lo te lage sohi det po hai BJP sarkar tumsi ke lo por lage sohi det po nasi labang alos cheplang det po no mat ke kalilang to sir ante sir arjuthu iklang komat adhorom mate komat a religious atum aphansi la ka effect po to which religious groups it will be effect under section A athema neli ke kachinia tenge la definitions definitions along hello ke lang nangi definitions along ke section 2 along lo ke top section 2A along e pu evil practices means commission of any act of healing practices and magic healing by any person with a sinister motive to exploit common people. Common people muni thang chini ne ato phan pa phere po pini ne vitha poisa pa pipui po jat po lason a healing practice ke nilitum hatika dung umcheret ta batai si dulu komadnia bang amahal ada arleng ke thian dum ta wang pik la hu di si munit ke wang om ke munit ke wang atom phan ka pe doja phan hotel an ta selam set pon la hu di si ke amat non a phige thang ta kali det lo laga videt lo magic chot lai hu phan langdam et lo te lage jat a dharma putakali jok phansi jat a dharma tumsita lason ka hino ke claim ke lage hino popot la so ek ke kadoya dharma phanta lage roge ro po he a dharma po phan kali lo seta lage son vitha pi prulote magic pen mothia ladak any act of
healing practices po bang any act of healing practices pulo tangte la bangge sekarkli amat sangkelang amat keso kape me karkli lai hui sita latum phanta phoklok po la pen keso amat arnam kardom pi la son atum phan sita phoklok po la pen hala ajaha katum bang ha kamai kha damnon hala dagnar klipi po me po patum latum phan sita lage phoklok po alam bangela pulo ne liga chini ke alo bangge henuo edet jibon setahala ka practice abang abinong la kupuson sila so lo ke en poma la bang si la da bang si kamathanang kok jibon athema BJP atum pulo tangte lage hala Hindu atum ke claim an ke nep dunde det poke ko people la so Hindu tum ana phan ke nep ne wong la ben Hindu kali atuma phan karbi pustame kachor kli kacho phejo hong hari atuma phan sita la bangke people on ten lage neli gama tha lage ha Hindu pulote neli la karbia Hindu tumhale pudam gali karbia Hindu tomangali karbia tunge Hindu ave hai Hindu pulote hala bang kechia khai tumlo la si hala keche atum phansita ropo sita la non BJP sarkar dotik keche atum phan pulote la bang nebne deta thik ngala honghari atum bang phan Christian atum phan Muslim atum phan la son si ba Sikh atum phan Buddhist atum phan alote la to mang nep thurong la son dai plang the to tante sir aku puthot arju thu iklang evil practices pu according to the act under section 2 clause A pu copy phan lo ki pudam sa evil practices pu healing moheta pulo evil practices pu non ne lipu etlo evil practices pu dake explain pe me medet ha jadi than pe me medet si mane aka he no ke claim ji aphan lason itum hala mondir long dampo ange son pinangi pupo pu papi po po kidu ketum phan ange exploit that titi kidu ketum phan ka exploit pulote ingraji ke ka exploit ingraji pen karbialam men pulote kidu ketum phan kapamang hu pen poisa ka khoros la pen kape claim thap aja tum phange for example chethan nang kok lo nang pe nang ri che plok en nai puta che plang ma ti di mondir lo ngadam lo te son da do ka ma ti di son da do ako aja tum mange lage nang su pi phan si pithi lot nang arkli det nai puta do ka ma ti di kamai kha along ke asopi phan ke che thak puta batai si arjulong loke lai hu si lake evil practices pulo nelia matha lai hu hello evil practices lo te sir la ile tum diphu la karbiang long ta doi si sadhu lo ma kopilo ma reng angjang pen ha Delhi pen lo ma kona pen ma dak karbiang long ta wang lo gedi wang lo la le areng se la ka kopi polo san lage la ta ke chok chelo nelia mata Kokrojar DC ke dohut kang thum dunang lo ha dhubri na thu pensi wang lo areng ang se lo la pen ke marwari mane ne tum bengali ari okar jang sar pimar tum ke dun toy le he an ke hala asadhu bang ke areng ang se lo ke do ha guest house alo bang ke areng ang se si tot lun lo ilun lo pang thai rai lo an ke hala pu amethang bangge Google's aki iksi kache thong thu lapu ye amethang bangge amet
like evil practice le ha binong ke setala so ke choropik lo munit tu pama manghudun olo Kopio polo ni kacoro thuki. mange ko pilon ni ta chini unde der lo laga la hindu to makam lo ke la bangai ilitum chini dunde Ta do ulang sar nang di panang kar juji alam theke tangte pu kaching hon ke haipi sangpi kajirong pipi alang li advisor Hamren constituency alang li phanta puthot ning ingsam lok alang li soar lo kha pu that lang so pen dak ananga chitong dun pasi jirpi nang li khalapu Hamren along ko ansi so arlo tum ilitum aphoy lo ilitum kisu labang so BJP National Party ke BJP chot kalilo Congress tamilo lasi BJP lenang hai bom lang Congress lenang hai bom lang bulotang te lahai a ek mopen ilitum chithan bom lo lahai a ek jong si la puson nang implement that lo bulotang te ko an si litum han kana hokji lapen ko an si litum kisung ge phoji lasi ilitum so arlo tum sitame nang li bothat lang so LA long advisor lo women wing lasi al nang li kopilo haladak bothat lang so LA a women wing aphan lapen CC sirke aphan nang li kopi si alang li ton pen chingki chingwai I po labang so akisung ilitum ka chipa jok ponji phan hok lo na salam thena karju bangke hok pedalam lo athe damtang Congress atumta ningkan kep krep porul lo son thak non BJP atumta nang rol lo ningkan potrok nang pengtang lo sor lo tuma phana safety ka veta itum phobom lo thelong lo social media lo non hot ke no tinta social media ke order tumang selo thelong ad lo la sia ko la tuma phanjong si tum pahai thu bom lang polo tangte non het ituma sa asonja po ke thana son thak se mane la so a ek la hai a ron jong si nang pas lo polo tangte mana implement tang lo polo tangte la ke only Christian ba aron ba na tuma phanchor la ke fake ji kali homan lo kadu ka be phanta effect ko ne liga mat hada matengke athege aron ba na tumta ko ve ke la de pine bolo se ke cha puji ko ve ke ka batum ba thekere atum ang kelang hadi la he hu atum phananta effect at po non bisaralam Christian atum sita ko mane abange ke kroi tum chi human me mati ko mane bange kroi mucho tamasi hala phan arnam ko sonne jakong ke pido amasi ko mane so that setar na marom pipen media da hutado lehe tum phanda effect at po lase ajha tum matha gar bihong hari tum ke ha la ke Christian atum phan chable pus hala tum matha dam athene le tum ke rong arlo ke lu tum lo matidi mane kamatha chiton at la se ajha tum bang ke Christian atum phan chot sila so ek mane effect ji pusi matha seta nele tum ta than bom lo la pen ne liga chini da mateng pulo tang te la ke only Christian apan effect chot ji ke le lo laga tribal aso do phanan ke effect anji pusineli mathala ban pencheng lok aron ban pencheng lok lo mane nona ko si ba nang kapalu mo hesare po son se nang kapalu jo mane nona ko si yo asap sala po hede o la ke mesen po mo heta sar po lo da ke tok dak de po hede tok dak de po lo tang te mo PV thumelang isi kuma lo for stop kanilang for stop person de mo PV thuji tok thuji tak ke sung do po ala da sinister motive po mati yadi hala sinister motive po bange dak explain pe det kopia sinister motive ke pilo po bange tok te det la puyo masih aning ka hanga ling vi pon wara ta tek movie pon me la po pan no mati la alar ke chi hu panda ento det ta tek lo kala yo la se mane etum pu nang le pulo thalang so LA women wing atuma pan anta kapachini gang tung only sorlo panchap pugalilo itum karbia khay atuma pan an ke effect at po tribal atum pan an ke effect at po la se la bang so non itum ruling along ba national party along ke do ke itum pan hinolo totally mane hinolo
dan chot na lo ni hin pen muthe nang di swar lu pen nang chitong dun halloween pen la si jasemet itum swar lu tu ke hammer lu si jasemet edi kitun ke dang pen chinglok la hai jasemet hong ke litum chon dun u thek theda titi hammer lu kam pen asai pen chaklok po la si wai phi tami nang li ilitum swar lu phans tami chithan chipere knowledge is power po ilitum asar ka ke tai than kong lo la si bang so knowledge is power ka chinia jakong ilitum swar lu tum se tami haladak bangge akinang sot si awareness bangge nang li hitum pen dobom lo puta ning chethedam lo la si awareness pen bangge la hai akisung alam anke chithan pon ik bompo pusi ning ke chithe dolo chithan bom lo la pen mane hedi na sap ne li puintung lang mane swar lo tum ikhai non punang polongri puke pupege kalima de polongri pupe pilongri pusigi pulo pilongri pulo tang te ladak itum swar lo tum ta akenang do puke dak si thek dak jakong do elongri elong pat ikhai imai phan ka che rai jia long ke itum swar lo tum ta important lo po bangke la pilongri polong pen siklang dak lo hoitu polongri posonde to bangke mane por important oi de tai he seta pilongri pulo pot se itum non bisaralam non la hei non la pilo itum tokso ke do ta ka prosar lo de kemelam ka prosar kemelam ka prosar ka pachini ke than ka paklar lo tik son thak thak se non neli ka chini alam the bang ko mane phan inut pen de pu che than bom lo pulo tang te indang bom po me ka cheterana son si cheteran bom lo no itu masar ha 2016 ben so $60 ronang ke than non pining an ke 2024 anang letang lo alang ni ka chipiduk pen ajok lo munira tu mek prang lo tribal atum chichini lo ko pilo itu malong aja kong do ko pilo itu malong ni ako puthing tum lang na any act of healing practices pamadi nang lihala keso bangkape me a link sita putiyo keso amune pan kape me a link sita la ke nep munlo puyo la lo sar la bang la pujong si ki pupulote neligamatha la sekar klipen kape me la penhala arnam kardom ben kape me abanaron atum la pen christian atum lai huyan ta nep dun melu la son yo non dake do bangke song de to ban la magic healing po bote la bang chokji magic pen kesu pe me la men la magic tang den la te so to that jimati di hala bang ke plang on de stala healing practices pu dokok la bang hello kisum ke la pen any person la sinister motive pu moheta pulo sinister motive pu bang ningje dak de why dak kali de la bang klar dak kali de la si la bang bang allo ka selam dum si son bikok lo la bang e phere tu memil kalango la sar la so kesu ta pa be milong li la bua bang le yo noi je plange la si la nang li non kening je long ni li ta ko puthon nangar dudun thuing tung dong lo healing la pen healing practices pu copy a phan lo ki pu la under section 2 clause c along hesar see along daga la healing and healing practices mamadi means traditional holistic approach to heal body mind and spirit of human being with traditional medicine and art including any system treatment diagnosis or practice for ascertainment bulute sangelang apano life ascertainment cure relief correction of any human disease ke pitong ma correct me poni la bange disease bemar aphan peking nangji buda pu ko putom bemar ka peking me pone la bange nilita na la bange ki pudam sum krung lo yo ko pitong ma thadam lo ne latum mo vithavare ta thekla cure relief correction of
of any human disease pumati correction human disease pulote pemedet na ipuye ka correct po bang kape chok tu po bang ka lidaji bemar pechok na ipo bang pupeda jige di seta da ke correction pusi puyo lapot ladabang niliomata lai hoi traditional pumati aprang ha kukupen ke claim bom kape mi ke su kape mi aphan anta non nepji pu ange hakuku pen ke su kape mi pulote niliomata ahok lo dubai ason hon ke chuta lo setahala sekar klita lu lage kurusa ratum handan nep dam det milu lapulaya la si tribal atombang tribal kurusa ratum bang ching thang dun ling det jibon la so a lo teng ke ye traditional pumatiya ako traditional medicine traditional dowai traditional dowai ke do karbiatum da do traditional dowai ke aprang ben ke en ke opini ni hadi ke op kopinia arvo pen kopinia kur pen ke op ti do gamati di halai hui phadan nep ji pu putu da si labang ke Chithana ling sita lapen practice of ascertainment pulote practice of ascertainment pulote kopia ke solola kopia podlo buka chini kang tum pule lage sanggelang lo sanggelang da claim long le pulo ya non da ke puke lage son ke digdar lo na pen ailment injury or enhancement of a condition or appearance enhancement of a condition la anta ko sono ni enhancement of a condition la pen appearance rj ta pu rj ka pa chelar ka do ve akam ke claim long le pu za son si pu rj ka pa chelar ke pan ke claim o e bo munit tum he rj ko pulo pa chelar por lage sita ladak son si ke top do la ke Section 2 clause C along the la la sin chethana ling setanon rat atum la so lo bang study hur nan ji la so lo bang non Assam website along do Assam government website along lang lo te thek long ji lan nang litum Assam government website along Assam Healing Prevention of Evil Practices Bill 2024 pu yong sin nang litum type that lo te lanang klang ang yi ke la download that lo tang te la download WhatsApp long chilo long po pu ya non ni litum aning oi ete munitum phan WhatsApp long lu wa ta thek ye non APHLC tum ke athema kapachini akam ge ilitung e duty lo pot APHLC tum ke than the den lo pulon te chini ne than the den lo te chini ne der bom po asar who is an offender offender pu ko ma da phan siki pu lo sa da ki pu ya hala son la healing ke so ga pe me tum se kar clear tum arnam kardong tum la pen ke ason se ke sang ke lang tum lai hu tum anta offender la tum ke chok che tum lo la tum han ke nep nang ye tum lo offend bu ke ake chok che ke claim po jo la se ake chok che ke claim atum lo pu si pu that offender means any person who has contravened any of the provisions of this act labang so law ka chi kroi dun dia tum an ke la ke chok che tum sai se lo ke nep nang ye tum lo pu or has committed any act constituting the offense as mentioned in the act lada ke ki pu alam an claim ri pu alam an ke claim tum an ke la ke chok che tum lo offender lo pu da pu la ke section 2 d along si pu sir the victim pu ke komada phan si pu dam lo victim ge hala se ar klipo ba kopine cheplang po arnam ardom thap po amat papesu thumu chot kali ke papi thi lot hala ki thi lot la ben ke so muchot atum helo victim pula te sir police officer atum ajakong kopilo laben labangso a act under section 8
What is the power of a police officers in this act under Section 8. Section ner kebalong ang ding pi ner kebalong ipu ladaki puke for the purpose of embracing the provisions of this act, a police officer not below the rank of sub-inspector have the power to enter and inspect any practices within the local limit of jurisdiction of such person where he has reason to believe that an offense under this act has been or is likely to be committed. Like police officer sub-inspector pen akithia tu. Tarane sub-inspector polite OC lo. OC pen akithia tu. Anke la konat si la son sikar kli sangkelang arnam kardom akam ke claim ma son ke su ka pe me akam ke claim hadak ke lut dun chok long lo. Lut dun chok pen lang dun long lo ahok ma pi ma pu lang dun long lo police aning ke hang ling la ke lang dun long lo pu si dak pu de. Thank you, sir. Will there be any vigilance officer in this act under section clause 1? Labang so vigilance officer under section 8 and 9 along kopilo ki pusa. Ala section 9 along ang ding pisir kep long vigilance officer pu dak tok de. Lada ki pu la pu hello yo. The state government may by notification in the official gazette and subject to such terms and conditions as may be specified in the notification, appoint for any one or more police stations as may be specified in the notification, one or more police officers to be known as vigilance officer. Police dake pula pohelo government atum official gazette Assam Gazette along amen peklang det po police officer atum amen inut ba banghini ba do jimene latum vigilance officer mane kelang dun char hedi kelang dun char officer akam bat det po lason do oji mene inut vet kalidat ji mene do oji pusipu lapen latum ning hang ling alang litum kamatha ling alang litum ludam choklong pu hello ye pu lapen provided that such officer shall not be below the rank of sub-inspector OC pen apar akethetum OC pen dalo lapen akethetum aphan ke son kelang char officer vigilance officer tok appointed akam ar pupi det un dapen alang li ke claim nangi ke piloma la so vigilance officer ke to detect and prevent the contravention or violation of the provision of this act and the rules made there under in the area of his jurisdiction and report such cases to the nearest police station within the area of jurisdiction and upon filing of complaint to the police station by any victim or member of his family to ensure due and speedy action thereon and to give necessary advice, guidance and help to concerned police station. Ladak kipu lapo hello komani amuni da phanjong si son la kisu kape me ka si krong atum latum yong si ko pini claim that lote hala ke phobat amuni tumbangke report pidam nan poha police station along la pen hala so police station atum lai hui a pot lang dam nang po la pen ridam char nang po la pen la vigilance officer tumge la kiridam lok akam si claim nang po ula dagat tok ya
At sir, will there be awareness program in this act under section 10? La awareness program la section 10 ang bong awareness program la da kopi logi puge. Awareness program ke donang ji pu da ke tok ke yo. The government may undertake awareness program to bring awareness in the society about the ill effects of inhuman evil practices and to provide proper medical help or relief to the injured person or victims in government hospitals in such manner as may be prescribed and designate such authority to provide such relief by notification published in the official gazette. Lake awareness program ke claim nangi pu lake. Son kopisi evil practices puloma kopisi la inhuman la son kesu kape me pomat pape pobat pape duk krup la son konatsi doloma lai ho alam an ke lake awareness mane munit dumpan pacini nai pu son allo do la son claim un wedi pacini nai la pen son allo do pot son ke nang tum claim thabaret nang ni walam an nang yi lake mesen alam lo lake te lake litum kachini azakong adu kawi labang son lo bang e chiron repsi por he nang po chini nang po tangte sar do thulang if anyone obstructs vigilant officer will he she be punished under section 9 clause 3 Pima jong si vigilance officer aphan ma jong si tame khangdun check pudun lote alang liphan pisungji masar under section 9 clause 3 under section 9 saya angding pi sirkep angding so ketom angding so ketom along epu any person who obstructs the discharge of official duties or the work of the vigilance officer appointed under subsection 1 shall on conviction be punished with imprisonment for a term which may extend to 2 years or with fine which may be extended to 25,000 rupees or with both. Lahedi hala vigilance officer atum ridam po kopini arjulong po bajong si kopini kelang un a group atum tribal domain kelang un a group atum jong si do pula dang de tribal domain kapisung ya fan bisaralam de tribal choche hai along kaprik talos da ilitunge tribe atum lam si jase yeme chema thanang kok la ya si tribal atum an kapisung ya ning ke hang atum do kok pula dang te lake vigilance officer dum langdam po amal lake langdam komat si sekar klima ke sope meja pan komat si arnam kardom ma ke sope meja pan layong si ke pape dam long lede papi lut long ledet lote hala so police officer pan papi lut long ledet papi dam long ledet lote la pan ke nepo la papi lut long ledet report nepo bisar po mo bisar det a hok lo la so menit kapi lut dam long leke a hok lo puyong si proman proof that a proman pi det thek lote la so no menit dom pan la jika ningkan hini jail bengi lapen ke ahut benge jail beng choji ningkan hini ahut ben ke jail ta bengi ningkan hini lapen ke fine ta piji suri ingkoi rapho fine pinangji jail ta donang yelak lapen suri ingkoi rapho aku fine ta pinala la Assam Tribune long gitu ke rupees 50,000 pinay wabang si to. Oh hala dake newspaper long. Kalang lada bang nili teglong lelang ho labang. Seta dake 25 pusi pujo. Ta hala non hala dak ko pini top to dead lo ne pini chini ne dead lo. La si the vigilance officer shall be deemed to be a public servant
within the meaning of Section 21 of the Indian Penal Code 1860 or subsection 28 of Section 2 of the Bharatiya Nyay Samhita 2023. Contract Act alam tadak peleda la vigilance officer lage government officer binong lo lage public servant binong lo la si latum phan khang dun check lo te jail ta do thunang ji ante sar hala to lang li ni yeng la so teng bulo tang te sipahi tum ke ni tum tribal la tum phan ke akirap thang ta velo di sar akirap ke thang ta velo di full power sila tum phan pidet lo kalang le police dom phan full power pidet lo ang hala police abang akar munit tribal dom phan lang ke lang sele da bang bulo tang te alang li phan ke vi thapi prupo kaching ki le bang puri lok bo te la ke mesen po seta kaching ki no puri lok ten ning hang ling sinang vi po ako hala sun la sekar clear bang ke so pe me sekar clear bang mate arnam kartom ben se ke so pe me ke claim vera bang alang li phan pe phobat ji pu komanya munit jong si apram nga chelang un e du bulotang de hadi kelangun edu pula te hada kisu cikrong lam det ta thek ma ti di kisu cikrong dam det po ama hadak do dam po ama hapo ke police panthan po hai than po ni hada kisu cikrong dam ji hala dak se par kliji la bas sang pelang ji la pen kalite ni arnam par dom ji la so nang wang flut no po pa di ang police bang wang flut po police fa frang ben poisa pg mini mati ama poisa pg po ama police bang ta wang flut po amat jong si command ni chohoi lo police dakewang ni tum arnam sekar dom chot se sikar kli chot polo tang te nep thu check le po je amat ni pudun at tumapan oi la ikil athima ke khang du na bang phan anta jail bengi pu si pu amati kan hini la pu ning kan ini po an thu lang te copy balon te arni si litum ka chethan gen te ning kan cap anta donanji pu hai la dak et aprang la son si ke tok se ta dak nili porhe detail porhe lo te kona ni do ta thek bon ala sam tribune na newspaper long do tisa do seta hala ge matha dam unang ne lo he non da a lo dak si do kogla mati ho asam tribune ge hala ge lo ali det ke hala ge matha dam nang ne lo la lo long kona ni do ma po bang si ni le matha lo long ne no ma ge ni thek long le ni ning kan kep po bang ge je don tang te puwa alang li phan ni li ningar lo karju kang tung lam do jerpi non la hai ki sung ke ilitum ke non iprang ke bang ji ke nang hong ding lo ilitum ke chire ke nang so di the si ilitum ku puson pen si pinso atum an ke do de sang selo ilitum asar ikithan along alang litum an sitame chipaduk piklo la si swar lo tum sitame la son ilitum training ke chipi pon la pen la hai a lo alam ateng pen a eg ateng pen a bill ateng pen la mo pen sar igi than pon la hai la so section ke la son lo ki pu la so section ke la son lo pu la bang so a program ilitum bi ponte ko an nang li la dak mane ning ka chi thedam doji ilitum al 18 along la pu training chipi dam pen te ne li ga matha dam ka li do piji ali do piji adi ma bang ke sarge poisson se ka chini ke jakong pulo matude la hayalo la hayaron la hayalam la puklem no te la pu phodaji la puklem no te tum la son se chingnang daji la hayala bitum than lo pute ale do oji punele ke pudam dem bangke kumane bangke itum karbiang bong ke do de a hem du pi a hemar pomanta ve setala mane kurusa la sondo ba sangkelang thega ba la sondo nili ke na ke chirap lo seta nili ke la puson lo choy ta chin choy chere kong ver box ke chi seta la inut guru non ka bedar lo hai jo la puson na tum jong si jel chi beng nang ko apel hala poisa da suring ko rapota pinang lang pulote la ke kapiduk vek lo mati asila so kapiduk jok lo japan itum jong si than pare dam lo pulotang de la than pare det kan ke chini lor pan ke klem bo bang la ke chini dun de lo ba ame tham ken aning ke hang lo setame ke than ge tuma kam lo pot la so program ke ni mari tu ta deng pona so te ne piki
when ali do big ji Athema ili tumapan ha 2007 aning kan sitami la Indian Army tum ili tumakar biang long East West Dimahasau bang kiwang wang ahud ili tum aphan nang chini ke kar biang long arada tum ke kachini aja kong avipin la pen ke alang li tum ke di kangri kangkrang a drugs pen chenglo la son si lo ka charli tum sitami school ahem ke me pen chenglo la son ki sung alang li tum nang survey pen alang li tum 2007 aning kan Indian Army tum peklang lo tangte ili tum non ke modern technology adina kai di rada tum lapen risu ejang atum sitame thek serlo lapen ke litum kachinia chakong do bomlo tangte lakado kawe akisung abang elitum kachipejok thekji pulodang te la awareness program abang elitum LA pli non di mahasau pen polo elitum non ako dobomlo LA la sila soarlo tum sitame awareness abang PS CC LA pen sitame program kapedo lapene itum kachingthan kachipere bange akenang sotlo usi ilitum chemathadam lo sinon iprange bang jilangke nangli pen sitame wothatlang so LA long bangke la program pedo dam ik poma ho sangpi bor ipo da nilila kamantha lo hala si bang non pen ta cheri nang kokpo hala mo pen ni pu bom alam si Komandnya pan KRS kang tung mat, komandnya pan BJP atum ba RSS Bongo Senatum di vida take mati RSS jasemet RSS Bongo Senatum kesu pajik krong mat hadak sekar clear munir long dam lapen kardom atum long ke dam la puda vi take mati di la sinelia mata komand ma kardom bang lapen komat ma sekar clear bang jong si hala son kesu ke wang lo pulatang te kesu ke wang ra sang nang lang pitha senar kli pitha pulatang te ban ni ardom pitha pulatang te alang li phan pa chit tok det nang ya prang ke ne hok lo son ke kesu binong lo le ne ning ki hang ban si wang mo medet ma henodak sita ba medet sita ne nang phan thang da akoi nang pipe padi son alu aprang men pa tok det titi nai akola lo sa ben ke hala aprang ke doktor long toy de ta mejibon ati hala so doktor to ba check up alu thek long pom ati di la son ben ta chok det ta hai hala ta do nai doktor to prescription pin ne hala ta mesen po seta alam bang ke doctor long dam de pin tum ta ke wang da do yi me ne mati la hela thank you sir how strong it will be under section 17 ko an lo kang tang ala under section 17 ating pen section 17 bangel ki putu ko son ne ho section 17 ne ki jutsi la ya like notwithstanding anything contained in other law for the time being in force, this act shall take effect and prevail. Alolong akaprek alolong jat alam le dosita, jat a order le dosita, la so allo bang si intui munakpo kuyo. La so allo bang si akam pe dovek nang po along kaprek le ason kaprek do tusita po yo. Darmane la bangge tir ang pula allo bangge la bangge matimal CRPC ba kopinya lo IPC along le ason allo do ason kaprek lampu sita halak kipu bangge a effect of that po hala bangge la si a effect do rong po yo lagi kemi lo ma kaheng nolon talaga lagi kahit nolo bo lagi kahit nolo labang ke ni matha teng ta kahit no laban non mo pensar na por hi pipler lo bisi ke tribal tam hanse tekno kala hok lo la si do thulang sar non jo jutpong deng lo if anybody contravenes provisions of this act under section 6 what will happen kopi lo ka cheplang po labang so section ateng pulo tang te
lage section 6 ke mo puet lo whoever contravenes any of the provisions of this act or the rules made thereunder shall on conviction be punishable la commandment la so a law la bang so a ron ke kroi kre kopoloma karkan commandment la karkan la bang ke in case of first offense aprang si la phan ke phojot lang ke nep chot lang pulute with imprisonment for 1 year which may extend to 3 years with fine or 50,000 or with both puyo dara bange talk to mohada bange hala son lo lada bange 3 years je ning kan ke thom jail donangi lapen suri phokep a fine da pinangi la pulo lage 6 clause section 6 clause A along sepu section 6 clause B along putu in case of a subsequent conviction with imprisonment which may extend up to 5 years or a fine of 1 lakh or both la bangke jong si komani karkan ako nep to that bisardet ta ako api ako arkan tu pulotang te la bang bhanke ningkan pho jail bengi lapen fine ke lakh isi fine pinangi puyo ipu betala ajaha ka pineya bangke hala news along bange tokon edan lo talk and edit labang I ek lehdi la non I ek lo po ek pulo labang ke ACT ek pulo ACT ek la rule sila hal rule long ke akapre ke tok te lo la dak aka la so lam si do ke do po mode ko puson sila so ron kam ka pe do nangi ma pu rule silam tu yila tante sir lahai ilitum aphan lahai ke akisung si non iprang bang bom lo ke kalang lo tante kopia posi non ilitum kachinia jako bang awe bom lang kopia posi kai kita national party phan kapahai dun ver la te pahai dun de pen regional jong si ilitum charge up thiba paragraph 20 kaita Hong Kong lo thanpon kong lo ilitum labang so paragraph 1 to 20 ke tribal areas lo te hal so hut pen si ilitum regional kapang tangpon pulotang te ilitum lahai kisung tawang de ibosa wangwe de ji non ta de section 1 la di section 1 clause 2 along ipu it extends to the whole of the state of Assam pumatidi ange ili dum 6 schedule ar loge son nge ninge no daki 6 schedule ar loge la na la so a loge akam pa pe dolong un edet nangji abinong ke ande ka pe do un edet nai pulotang te non ilitum a MLA hadak bang phodo tribal MLA halatum si chikroi dun de nang ya pot lo whole of Assam punang ne 6 schedule area ar loge lawang so a lo pe do nang ne pu dak tok pon det nangji pu except the areas governed by the 6th schedule pu tok ponangi pu dat nai palo ilitum IMLA tu administer tu seta kadu ita ninge dun ha hedet loge take hedet loge di MLA ke ninge dun kali si nonda harsuna dam si arjudun rong pakko ador pakko pajum tha pias ingleng onion ingleng putamen ke chelong lo kente ake hai bidasing ingleng la si MLA MP ke manu nangi MSC के मान नहीं पोलोते लॉ के थे का तुम नहीं लाम का निंगे थे का तुम पा बंगाली लॉ के थे का तुम बंग आरोन के थे का तुम बंग पंजी तोय दो नहीं लसी bang akhe tumke for example ili tum a chief minister amethang ta afrang ke lawyer ke la high court long si lawyer ka me claim la pen afrang a chief minister torun gogoi ta lawyer pina khala ta law kam se claim afrang hite sor soi kia ta law kam si high court advocate kam se claim bang ka do edinge lapu la si ako son na tum sai se lo ha USA president an ta lo bang law kam si ke claim ti la politics join dun dia ko ke la si non il tum politics ke join dun tum an ta law ke the ka tum nai la law ke the tum man ke ka pa contest dun ni ta nomination ta pinang ni
ni li ma tha tenge non dala le non het alam lo lage di it shall extend to the whole of Assam pu kaning ye hot ke hada ma si pu du na ye por lo la son kali schedule area ke la ke extend nang ni pu no ni athema copy por se extend nang ni schedule long ge hala dak itum amethanga lo che silam nang i po hala rule paragraph 4 5 along anta do along aprek along ta document amethang si lo che silam nang i pu health medical alam an ke lo che silam nang pu transferred subject lo mati di transferred subject lo medical ke lo lai hui ke la pasi medical lo an ke la ke council long si che selam nangi la selam la so lam ningi dun de jo la ke chok che lo long so lo bang jo la section 1 clause 2 ke chok che lo eli kroi nang ni dum APHLC dung ge mo nang hai lo ten dung ge kroi dun de po la ke la dak amendment nangi pu ne dum pu vek po la ke and this are Pejojia Prang la kopia posi Telangana state ke ilitum card biang long is west di mahasau pen abhi piklang latum state ke chang tetek people sila tum national party latum COHC resign HC kopi posi latum non alang litum state long da prang lo kopia pot ke di akhei la pen amethang along ri kache rai a politics ke claim ilitum da ka bang kali ke chulong a politics abang si da ke claim election hai nang le pen chulong nai palam la si tu nge CM ke chu pusi ningye ta ningye lo EM ke chu MAC ke chu minister MP ke chu pusi ningye lo mati di se ili tu mangela dak ke chulong ya politics se claim ili tu nga khai la along ri ke rai nang ya politics claim kli se ta la Telangana sor bang ke bang ke chulong bang le ason ngoprek lo se ta amethang akhei la pe amethang along le do nang ji along ri do nang i po bang sia la tu nge claim lo la sia la tum bang ke hai det lo amethang along ri pe amethang akhei do nang i pu lo te election da ki koi party ben na che o lap nang i po ban bang national party ben che o lap bang ke te dak ente people lo che o edat ke sa la ke agyan ka we pot pu si ne li ma ta la male akhei amethang akhei la pen along ri ka che rai ji agyan ka we pot pu si ne ma ja kong ta avedat lo la pen ke la knowledge ta avedat lo la pen ke khei long ri long pat a sentiment avedat lo kalang lo la si sar lam the do ni li nang li long wang po sang pi isia sentiment isia sar lam the do philosopher thinkers to a man with courage makes a majority Andrew Jackson lai tum chat han pon i olo da si rat ka pang rom ji phan plonte ili tum along leadership qualities ki do ke ili tum redam etsetame itum sar phan ili tum alang ni manpeng ke do retired officer alang ni DC ke claim ningkan ko ano ni council along dakta chiklon circuit nang li phanang pe dolo nang li kam ke me ke claim ama nang li phan along na transfer se alang li phan son thot ili tum read up et along le se alang li phan ke li tum MP ke pahai dun ji phan ke a ke nang sotlo jerpi lapen nili nang li phan ako puthot non jutpo la si ang li phan chuning ri bang ke ili tum so arlo tum ta hand pen hong nang ke bar be tum anajer pi phanta ili tum campaign dam po pusi ili tum non tarik circuit penap dik ke ili tum chethan iglodi non di mahasau dun po dak pen that ili tum uthat lang so LA ke ili tum 9 March ke ili tum CC circuit tum han che phapen si ili tum la meeting lo campaign up apartment lo angeli tum campaign ke dam yi phan ili tum la ta to dap ching ki chingwai la si nangli labang so tokso ke wang pen ko an si nangli ning arlo ning ka che thedam labang so alam nangli che than ik tha ning arong ulo ning sam ulo la pusana por nang che tong dun unji pu ke ni ge to war chulang le la pen ni li mi thang amat ka che lang ta thang ta gali setamen ali to makang hon pen akan jinsu pen nang ka pachar li pon kang tung nang pe thek pon kang tung pen a jok la pusana por nang ke pi pon nang le to ma panta churu lo la pen non ke jutsi ke saraphan ka chuning ri ji ne li sondo athe mo pen la bang so a ek alam se tum ke cheng pen ke jut an che than lo la se la bang so lama bang ke so penso tum der la ke claim nang ji ke lo mo he che than lo so ar lo tum ta claim nang po awareness program ke claim nang po la pot si saraphan je semet ke chuning ri kang tung bang ke
English pen abang ke mune tum buji et un e nan bisara lam nele tum konane ALA ba konane CC along awareness program bidampo hala sobut la soalo cheron te kang frui mane akena so bisara rong basapi mane party hin pulote inut president lo ba secretary lo la son la hedi ba PS along seta secretary president atuma pan positame la so alu ke ron te kang long pulote an so se hala tung ko porhe senet le tum bange porhe thupo mate di ke than da tum than po la pen an so se ka pachini japan la so lu da un an ke ron pon bom thek japan karbia lampen la rason te karbia tum an so se harong to kan tum tanang ke abcn ke porhe thek mate apose la bang sara tum nang klem pi una son te posen le hen pension do it lo alang li non ane si kukierong e dam manzar ke dam ta athui lo ke sar ke pon asi alang li ke print to et lo ron ta ron et lo mo ili tum ta la hai ke karbia lamben lo ke sar karbi lam tok te lang kali hala ane si manza ke asong break alang la dolo la sili tum talong ikpo senon ili tum asar ili tum phan copy tong e kipiri pon pone alang li phan lada kaya section 3 ta lang et sige meja section 3 bang apu thuge lada ke angdeng pi ke thom ma pu ge job amuni sita puya healing practice la pen medical healing practice alam la pen kapachit thang ta claim nang ni puke any disorder or any condition relating to the health of a person relating to human body directly or indirectly giving a false impression of treatment to cure diseases pain or trouble to the human health ange hala patanjali ke hala pumayong de ram kopi aram pumayong hala babaram deb ke lai hoi loksi claim le talang lipan ke arrest redet ke di tenon e long le ta pek thu bo long le ta dak si pek thu la pen kalang lo arrest nang po la pen la da ko pu thu oi oka pran ke meji pu pini ne ra than tap nang ne pon ge yoga claim lo ta oka pran me oji pu si pu mati ange la ta pa chu be bina mati la ta yoga ta ben nang ya binong ge pute la so lo pen na tenge setan nang e ben bedaji gen de la si ne li matha la so lo ga silam ge ko man ne tum phan akapre ke tum phan si karlen bon pu la jo wet lo karlen vet do la si non en dila la haya karlen ke la haya ek la haya bill la hay non ki chonra ke la gen tenon national party la bjp pen lo bonte RSS tuma agenda lo ken kala RSS bongo sena to me hoi lo lai ko claim lagi advertise ta silam nang ni puli yo medicine sona medicine cholong med cholo te meji hen ten pu hedi lai hui ta advertise ta claim long li puli yo non seta bang e claim bom gen te claim bom lo ilitum phansi nang khang bom lo kalang la do ulu ikisum te la an pen si ilitum pini ke pene piju pon ipo masar ta akiro pipar piklo la nang kilang do na tum ans na me aning ding ning jon pensi ilitum non chithan chimum long lo la pen justament ilitum kachini nang jike ilitum educate agitate and organize Dr. Bhimrao Ambedkar mane chairperson la constitution alangli drafting committee a chairperson alangli ikithan educate agitate and organize ilitum alwa ki thek pan ilitum ha grassroots along ilitum thandam nang labang so ilitum han sar ikithan ilitum kachini ni dunde alam anta alangli ithan pik pachini lo la ilitum sitame share iknang la benke ilitum la alam kaninje tengpen awareness abang ilitum chipi ik olona la si ning sampik lo sar nangli son thot ke ridam et long lik la si nangli ning ki ding la ben nangli long nanga charli dun soar lo tumta nang thek dun bom lo la pen so pin so tumbang ke non hesita yut wing atum do de sang si anakang sampen sita me alang litum non mega rally aputha sita me ton tarik in koi phulonia long
kidoji aphan alang litum clampik lo akiro paper pik lo youth wing atum an phanta soar lo tum sitami lapuson le tum bor iduna alang li akemang sara kemang alang li mang ka heman ke ilitum kado ka ve phan inglong karbi la pen inglong khai do an phan se alang li arjak pilo asi ning ing sampik lo la pen alang li phan anso se ilitum chi song dun thip lo na arjak dun thip lo na alang li phan MP ke pahai dun pen ilitum original anglong Telangana son ilitum ta hemprek ilong Japan non ilitum MP ke ligalong alang li phan le ilitum word kaddo kawita ilitum piat lo na lapen ilitum che mane che song dun pe me lapen arjab dun thip lo na alang li le nang hai lo pon te hemprek ke lake long wek po lapen ningkan pho prang si alang li ke evan pi wek po pusi alang li ta ningje dak lo lasinon kado kawe nang kar youtube an phanta ning chingduk lo la pen share ikha la pen comments karju dunjia lam to anstame arju ikha mo buthot chitong mane chipin khathulona la pen pinya tokso abangke la 460 episode on 6th schedule to the constitution of India and autonomous state labang so apini la the Assam Healing Prevention of Evil Practices Act 2024 labang so topic pini ka chingki pon ke serious matter lo ka sa asila ka do kawita itum chithan chimum pon lo na itum ka chinia jakong chipedona la pen emithang long ri longpat litum charai kom jephan litum ning isipet pendolona akero pilosar la pen ke kado kawe phanta ning chingduk lo kardom